Jadi, perkara utang ini banyak bahayanya. Kaum muslimin yang terhormat, maka jauhkanlah diri dari utang. Utang berbahaya. Kalau ndak terbayar, kalau anak indak do sayang ka awak, ndak paralu utang mak tu dibayia, iduik awak ciko lo aja. Sansaro awak di akhirat nanti. Ya kan? Jadi, benar kata orang tuo-tuo, bajalanlah luruih, bakatolah bana. Narako paganyo pinyaram, sarugo paganyo duri. Ya kan? Begitulah perumpamaan orang-orang yang akan jatuh kepada yang buruk, kaum muslimin. Yang buruk tu yang memagarnya adalah makanan yang enak-enak dirasakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi bi'iznihi wa sirajan munira. Wa basysyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wasallam, basyiran wa nadhira. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Syuhada, Kelurahan Penanggungan, Bengkulu. Iko urang siko ko marasai nampak. Manangguang se tadi. Kayo manangguang. Bansaik manangguang. Bapangkaik manangguang sampai hari kiamat, namo nagari ko Mudah-mudahan urang sadonyo batangguang jawab. Amin, ya Rabbal Alamin. Nan kito hormati Bapak RW, Bapak RT, seluruh bapak-bapak pemuka masyarakat, tokoh-tokoh Minangkabau nan salalu maninggakan kampuang, pai marantau. Urang nan di kampuang tingga, kemudian urang rantau ado pulang. Mako, urang marantau jo urang di kampuang, itu ibaraik gunuang jo kabuik. Angin baseru bakutiko, kutiko angin baseru, tulak balakang malah kito. Gunuang ndak usah lupo di kabuik, kabuik indak lo lupo di gunuang. Maka, kalau ado gunuang, ado kabuik, ado hujan, ado paneh, ado marantau, ado tatap di kampuang. Yang perlu kita jaga, bagaimana orang yang di kampung dan orang yang di rantau selalu membangun ukhuwah Islamiyah, jembatan hati, silaturahmi. Sehingga ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, semua pekerjaan yang akan kita lakukan diredai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yang kita hormati seluruh ibu-ibu yang terdiri dari bermacam-macam komponen. Kalau ibu-ibunya suaminya ASN yang masih aktif, itu ibu-ibu PKK Dharma Wanita. Kalau suaminya Polri, itu ibu-ibu Bhayangkari. Kalau ibu-ibu itu ada organisasi pengajian, ada namanya BMT, ada BKMT, malah ada Wirid Yasin. Seakan-akan nan surek, surek Yasin tu sajo. Tak ado nan lain. Sahinggonyo namoan wiridnyo wirid. Surek tu 30 juz atau Yasin sajo? Nah, 30 juz. Jadi, wirid Al-Quran itu sanak. Jan wirid ya, Yasin. Al-Quran ndak Yasin sabanyak. Ya kan? Nah, itu nan ambo baco salat Isya tadi, itu mancuritokan sarugo saayat tu. Ya kan? Mancuritokan sarugo. Itu ambo apal ayat tu kutiko istri ambo manganduang partamo. Kini anak ambo nan dikanduang tu lah 46 umuanyo. Iya. Kalau lamo ambo apal ayat tu. Namo sureknyo surek Al-Insan. Jadi ayat tu jan kito kaum muslimin beda-bedakan. Surah Al-Kahfi, surah Al-Muluk, surah Al-Maryam, semuanya itu hidayah. Betul? Petunjuk. Kama kini, Pak, wirid Al-Quran, betul salah. Ya kan? Jan wirid Yasin saja. Kemudian, para jemaah yang terhormat, ada ibu-ibu lagi yang organisasinya julo-julo. Ya kan? Ah, berarti kapalonyo kapalo julo-julo. Kalau ambo manyarankan, julo-julo ko ndak usah lai, manabuang salah sorang. Dapek pitih sameh samiang tabuang sajo. Pabilo sampai anak ka dibali. Sabab julo-julo tu awak nan manarimo partamo, itu awak bautang. Kalau anggota tu 30, 29 urang tampek awak bautang. Iya kan? Di Padang ado tu lah manarimo, nyo ilang tangah malam. Pindah nyo jo oto cigak baru. Iya kan? Asik. Ah, nan lain lah ka bawa rugi sajo. Jadi, julo-julo tu mambuek utang. Kalau balabiah dari makan bia anak sakolah, tabuang sajo awak sorang, supayo kito tahinda dari utang. Masalah utang ko, Pak, jan disepelekan. Apak jo ibu kan lah acok mandanga ambo wirid di YouTube. Iyo, a bedanyo ibu mandanga jo di YouTube datang malam kini? Ya. Nan partamo sakali, ya kan? Ibu-ibu para jamaah mancaliak bantuak ustaz ko dari dakek, bisa berkomunikasi. Kalau nan di YouTube, itu ndak bisa batanyo ka inyo, sabab itulah video. Iya kan? Ah, itulah sababnyo urang-urang nan mandanga video ko, baa ringan bariknyo perjuangan, basamo-samonyo mandatangan ustaz ko ka tampeknyo tingga. Tadi ditanyo dek Pak Haji Anis, urang Magek, Pak. Ya kan? Lah kama gai diundang urang mangaji, Pak Ustaz? Lah ka Australia gai. Sewa pesawat tu ka sinan 11 juta, Pak. Ha, urang dek ingin ustaz ko datang, sewa. Awak duo pai lah 22 juta. Pulang baliak, 44 juta. Iya kan? Alun isi saku ustaz lai. Alun makannyo lai. Alun sewa hotel lai. Acu itu banalah urang ingin batamu tu. Acu itu jo urang kito gemuja secara umum yo. Iko jamaah masajik nan di sinan, se pindah sado kamari. Kalau urang Suhadak tu, se masa banyak tu. Banyak juo. Yo, pindah, indak sabanyak tu. Jadi, jamaah nan datang ka Baitul Izzah patang, tu jamaah nan hadir di Nurul Yakin, pasti ado kini. Urang siko main situ, Ustaz. Nah, sabab Ustaz tu kan itu, situ sikonyo. Nanti kalau lai diizinkan Allah, ado lo urang maundang ka Bengkulu ko baliak tanggal 13 jo 14 Juni. Ha, itu ambo caliak urang Pariaman. Ayo, PKDP. Ya kan, tu kalau iduik, ambo tu mah. Baa mangko baitu, Pak Ustaz? Urang-urang umua 73 ko lah rawan mati. 73. Jadi, kalau ado suami ibu nan sagaek ambo ko, maningganyo, jan ditangih jo padiah tu. Baco se doa, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Segerakan mangubuannyo. Indak busuaknyo di lua. Ya kan? Ustaz lah patuik mati jo tu, iyo. Tapi baa mangko alun yo, ya kan? Karano ambo yakin, Pak, urang nan maundang ambo ko ndak ka ado nan manyumpahi ambo ko. Ya Allah, salamaikkanlah ustaz tu di jalan, ya Allah, nyo lalu ka muko-muko, taruih ka pasisia, ya Allah. Jan ado begal di jalan, ya Allah, paliaro ustaz tu panjang umur, ya Allah. Amin. Tu jamaah namonyo, Pak. Tunggu iduik yo mah baru. Kok ado urang nan ka manyumpah, ciek-ciek kanyo. Dalam ati lo tu. Tapi ndak ado doh, ndak? Nan kaduo, mandanga wirid sacaro lansuang ko. Sajak ibu jo apak barangkek dari rumah cako, sampai salat Isya siko. Sudah tu kito salat sunat, dimulai pangajian. Salasai pangajian ko, beko ibu tibo di rumah. Bara wakatu tapakai tu, ah? Sapanjang tu malaikat mandoa ka awak. Kalau danga di YouTube ndak? Ah, doanyo duo sajo. Ya Allah, ampunkan doso jamaah nan mandanga pangajian tu, ya Allah. Itu doa malaikat. Malaikat nan lain, amin. Ado lo jamaah ko nan nyelutuk ko. Pak Ustaz, baa kok ndak kayo awak nyo doa ni malaikat tu, baa kok ampunan doso teh. Ma nan katuju dek apak, apak kayo pi masuak narako. Iya kan? Apak ndak kayo tapi masuak sarugo. Aman katuju? Kalau dapek awak kayo masuak sarugo, kan? Ah, awak kayo masuak sarugo tu, baa, jan sampilik kariang. Kalau ustaz dari jauah ko mangaji, agak gadang diagiah teh. Bara tahu inyo longkai tu. Iya kan? Urang sampilik tu lah ambo tanyo ka urang Pariaman, a ciri-cirinyo. Ari ujan payuangnyo kapik, inyo takaja ondanyo irik, makan gulai ayam nyo dabiah ayam sakik, akhirnyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Jo bini-bini bangih ka urang bacikik, apo lai urang banyak. Iya kan? Lai tadanga dek ibu kecek tu. Jadi, kalau awak kayo ingin masuak sarugo, harus dermawan. Ya kan? Karena apa? Harta itu harta Allah, nyo manompangan ka awak. Ya kan? Ndak ado nan sakayo Karun doh, Pak, sampai kini seluruh dunia, sampai hari kiamat, ndak ada orang yang sekaya Karun. Coba renungkan, gudang haratonyo untuak pambukak kuro-kuronyo jo anak kunci, tu 29 ikua unto mambawo anak kunci. 29 ikua unto, sikua unto tu ratusan anak kunci. Bara gadang gudangnyo, bara banyak haratonyo. Ya kan? Hitungan detik dihilangkan oleh Allah. Ya kan? Jadi, jangan disangka kekayaan itu hak milik kita, cuma dititipkan Allah. Pangkat titipan Allah. Ya kan? Sabalun kutiko Pak Jokowi masih jadi presiden, lai sarupo kini nah digoreng urang? Indak, Pak. Takuik urang nyo sadang kuaso. Oh, kini goreng. Ah, kini lah samo jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karekeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo. Jadi, apak kok karajo je, ijazah palsu je dipakai. Nyo goreng awak di urang tu dah. Ya kan, nan nyo pakai baju padusi, macam-macam. Ya kan? Bu, lain lah lalok. Ciek ambo nyo nan apo, dima-dimanyo ibu-ibu, Pak. Sabalun dimulai acara salat, nyo bantuak Cino karam. Sadang urang azan tadi heboh jo antah nyo. Padahal laki sorang-sorang. Ya kan? Nah, itu ciek. Dima-dimanyo induak-induak cako itu. Tapi mudah-mudahan ampunan ibu dek Allah. Tak buliah maheboh cako itu di masajik lah. Ya kan? Kok ado nan kecek-kecek babisiak sajo. Ya, Bu? Nah. Tu nan kaduo, urang kayo tu, Pak, tu takdir Allah. Barana awak ka mandoa untuak jadi kayo, tapi ndak ado takdir Allah, ndak bisa kayo. Nabi namonyo Abdurrahman bin Auf. Tu dijamin masuak sarugo, Pak. Kayo pemurah. 2/3 haratonyo untuak agamo Allah. Abdurrahman nan kini 2,5% se ulik mangalua. Abdurrahman bin Auf tu 2/3 haratonyo untuak agamo Allah. Ya kan? Jadi suatu kali, kecek Nabi, nyo dijamin masuak sarugo, Bapak. Orang yang kaya tertunda masuk surga 40 tahun, walaupun lah dijamin. Camehnyo, Pak. Camehnyo ka tertunda masuk sarugo tu. Sabab sarugo ndak samo jo kayo nilainyo. Ndak manga-manga jo kayo. Cubo dapek urang kayo tu sakiknyo, Pak. Itu bialah habih harato tu asalnyo sehat. Iya kan? Kutiko sehat, ndak ado wakatu untuak baibadat, mangumpua harato. Badan lah sakik, bialah habih harato asa lai sehat. Jadi nilai sarugo ndak samo jo kayo. Ah, mamintaknyo ka Allah, bansaik lah ambo baliak, ya Allah, ndak lantiang dengan ambo ditundo 40 tahun masuak sarugo tu. Ah, tantu inyo bausaho. Nyo manggaleh buah-buahan, Pak. Nyo galeh buah-buahan ko nan busuak lai. Tu ndak ado di urang. Satahun, 2 tahun lah marosot jo jua bali. Ah, kamudian ndak bali urang. Bamulai bansaik mujuanyo, alhamdulillah. Iya kan? Tapi dek takdirnyo kayo, di nagari Yaman ado panyakik aneh. Ubeknyo kabatulan ditakdirkan Allah, diubek jo buah-buahan busuak, sehat panyakik tu. Iya kan? Lah abih buah-buahan busuak di Yaman tu dibali urang. Urang sakik banyak yo. Hanyo kaba urang di Madinah, ado urang manggaleh buah-buahan busuak, namonyo Abdurrahman bin Auf. Babondong-bondong urang pai mambali ka sinan. Iya kan? Tajua taruih buah busuak tu. Ndak sampai 2 tahun nyo lah kayo. Ah, jadi kayo tu takdir. Makonyo jan kito bingik ka urang kayo dan jan digalakan urang bansaik. Bansaik tu takdir lo. Apak nan bao kamari, lai samo se pancarian mato ekonomi awak? Indak, Pak. Inna sa'yakum lasyatta. Jan dikecekan urang bansaik tu pamaleh, pamangku tangan, palalok siang, jan dibituan. Iya kan? Karano kekayaan itu Allah nan mentakdirkan. Miskin juga begitu. Tapi sia nan kayo, siap-siap isapnyo barek nanti. Labiah-labiah kekayaan tu barasal dari nan haram. Nyo nan haram tu capek lo kambangnyo, Pak. Kau ndak picayo, Pak? Cubolah. Cubolah mancari arato jo nan haram, capek lo kambangnyo. Abih ko nyo jatuahan dek Allah baliak. Namonyo istidraj. Datang secara tiba-tiba. Ya kan? Kaum muslimin, para jamaah, jadi, doa malaikat tu duonyo, "Ya Allah, ampunilah jamaah nan datang ko." Sudah tu, "Ya Allah, masuakkanlah jamaah ko ka sarugo. Mudahkan prosesnya, ya Allah." Ah, itu doa malaikat ka urang nan mandatangi musajik, majelis ilmu sacaro lansuang, bapandang-pandangan jo, di YouTube ndak? Ah, itulah kauntungan ibu datang kini. Dan bisa batanyo, saindak-indaknyo nan ka ibu tanyoan, ka bacarian ustaz bini di Bengkulu. Atau bisa aja ditanyoan tu. Tapi kalau ustaz nan di YouTube tu bisa. Indak. Bisa. Indak, awak nan nonton di lua, nyo kicik gilo urang. Iya kan? Habis apa? Nah, ambo tarang pakaro utang tadi lah. Nan indak mandapek doa dari malaikat tu. Nyo kini di musajik ko, datangnyo kamari kini, tapi ndak dapeknyo doa malaikat tu. Sia? Urang nan banyak utang tapi gali mambayia. Akan buah tu lah, jadi dalam tujuan. Nasi lamak nyo sangko katan, mautang lamak mambayia anggan. Kalau ka bautang nyo lunak-lunak giginyo ka urang nan ka maminjam ko. Lah ka mambayia urang tu nyo cakak lai. Ado ndak urang cako tu? Iya kan? Kalau budi lah tajua, paham lah tagadai, sakali lancuang ka ujian, saumua iduik urang ndak picayo. Jadi, urang nan banyak utang, ndak ado niaik baiak untuak mambayia, walaupun nyo kini dalam musajik, ndak dapek doa nan duo tu doh, pulang salalai. Tapi ambo baratak ati ambo, ndak ado urang Minang siko saperti tu. Urang Minang ko santiang, ko ndak ka pai nyo marantau. Ya kan? Santiang. Iduiknyo samo jo ampo gago dalam aia iduik, di darek, samo jo dalidih. Ha, tu urang Minang mah. Di darek tumbuah, di aia tumbuah. Talang tu talang suligi, ujuang pangka manganai. Ha, tu urang Minang. Kemudian, ibu-ibu dan bapak-bapak, a kato Nabi mengenai utang. Ayat kito bacokan surah Ali Imran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la tahinu wa la tahzanu. "Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." Jangan engkau merasa hina, jangan merasa rendah diri, engkau makhluk yang tinggi jika engkau beriman. Nah, jadi, jangan engkau merasa hina, jangan merasa rendah diri, engkau makhluk yang tinggi jika engkau beriman. Jadi, nampaknya yang membuat orang rendah diri itu, Pak, pertama, takuik kalua, dek utang banyak. Aduh, urang di rumah, lah batambah kurang jalan yang kampuang. Lalu, lah, ka pai ka musajik, manakua sajo tu. Ya kan? Batu urang lapau nan utang nan bayia tu. Ah, tu bahayonyo utang. Kato Nabi, urang bautang ko manjatuahan harago dirinyo. Hammun fil lail wa mazallatun fin nahar. Susahnyo lalok malam hari, malu bajalan siang hari. Ya kan? Sahinggonyo Nabi managahan barutang. Ah, kato Nabi, "Iyyakum wad-dain." Jauhkanlah dirimu dari utang. Ya kan? Ada Nabi tu salat subuh ka masjid, nyo caliak di suduik lah sudah urang zikir mandoa, ada seorang yang selalu duduk juga di sana. Jadi, padiah sana Nabi. Beko Nabi lah pulang, lah karajonyo sabanta, babaliak ka masajik, salat duha. Urang tadi sinan jo duduak. Nanti Nabi bakarja, datang lagi ka masjid zuhur. Urang tu ikuik salat bajamaah jo Nabi, tapi lah sudah salat sunat, ndak ado tampak tando-tandonyo ka pulang. Nyo duduak lo ka suduik baliak, mandoa lo baliak. Sampai salat asar, sampai salat magrib, nyo padiah sajo Nabi. Sudah salat isya, ndak ado jo nyo nak pulang. Nyo dakek dek Nabi. Ya kan? Sanak, maaf ambo, kalau mato ambo ndak salah, sajak salat subuah tadi kan ndak pulang-pulang. Ambo caliak wajah dunsanak muram. Nampaknyo sedih, berduka. Ah, sababnyo mangko ndak kalua-kalua dari masajik ko, ba mangko wajah muram. Ah, itulah kalabiahan Nabi, Pak. Jadi, Nabi tu, Pak, kalau inyo sudah assalamualaikum jadi imam, nyo ndak mambalakang ka jamaah lai doh. Mado, nyo caliak, ado ndak jamaah ko nan rusuah nampak. Atau biko nyo tanyo tu, ado, Pak. Jadi, kalau jadi imam, bapak-bapak, kalau ka tagak tu, caliak jamaah ka balakang, alah luruih saf. Kan ado imam ko langsuang ka muko, Allahu Akbar. Ado saf nan alun panuah lai, ya kan? Ado saf nan jarang. Itu diingekan. Caliaklah imam Makkah tu, Pak, paling ka Makkah. Dah langsuang sajo takbir, mancaliak. Tu caliak lo ka balakang, ado ndak jamaah ko nan lah stroke? Jamaah lah sudah nyo tagak, ndak kuaik lai, Pak, baco surah Al-Baqarah ayat 1 sampai 265. Iya kan? Mati jamaah tu. Iya kan? Mentang-mentang banyak dek awak apal ayat Quran. Iya kan? Jan baco caliak jamaah itu, gunonyo imam caliak ka balakang. Iya kan? Ada saf yang belum penuh, ada yang belum rapat. Iya kan? Nan murah gubalo itiak je, Pak. Gubalo urang ko sari, nyo akanyo panjang. Itiak tu, Pak, kalau ndak tamuai di kandang lah, kalau ado, Pak, baitiak di gulu ko, kuruang se di sawah, dindiang jo plastik. Alau jo pimpiang, nyo kumpua tu. Pagi-pagi, Pak, nyo imbau, kuak, kuak, kuak. Ko talua dia lah kalua je. Bukan ustaz, teh talua je. Itu garam maksudnya. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, ya kan? Ya Rasul, ambo mangko sedih, ya Rasul, lah talilik utang. Urang nan mampiutangi ambo, lah lamo ndak tahan, utang ko harus dibayia. Bajanji ari kini, persiapan untuak mambayia ndak ado. Jadi itulah nan ambo susahan. Tu mangko ambo tamanuang sari musajik ko, minta petunjuk Allah. Itu sudah betul kata Nabi. Tapi apa kata Nabi, teman, sahabat? "Innas sama, sesungguhnya langit, la tumtiruz zahaba wal fiddah, ameh jo perak ndak ka turun dari langik tu jo bumi, kalau engkau hanyo mandoa sajo." Iya kan? Nah, kaum muslimin mangko bausaholah. Jadi kalau di musajik tingko bakuruang, ndak ka tabayia utang tu, kena jadi Nabi. Baranai kau manangih ka Allah. Ndak bisa batu lado jadi ameh. Kan ado urang tu, "Ya Allah, urang lah pai naiak haji sadonyo, ya Allah. Ambo alun lai jadi lah batu lado ko ameh, ya Allah. Buliah mandaftar lo ambo, amak. Darah aia mato ndak bisa tu. Tapi pailah ka Bangko, ka Sungai Manau namonyo. Sato nambah ameh sinan. Ya kan? Atau ka Lubuak Sikapiang, ka Bonjo namonyo. Sato nambah ameh sinan. Iyo, ameh dapek. Iko pariuak tanah didoa jadi ameh, mamonyo. Itu ndak masuk aka usaho nan model itu. Kato Nabi, "Amuah engkau ambo tunjuakan doa?" Doa ditunjuakan Nabi tu, "Lai, ya Rasulullah." Nah, catatlah. Yang pertama doa ditunjukkan Nabi, "Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazani." Aku berlindung kepada Engkau, ya Allah, dari susah dan sedih. Apa yang menyebabkan urang tadi susah? Karano banyak utang. A nan manyababkan inyo sedih, ndak ado solusi untuak mambayia. Jadi, nampaknyo mambabani diri jo utang tu manyababkan awak susah. Akhirnyo kan ado lo ibu-ibu utang online namonyo. Apak-apak judi online, anak cucu game online, itu marusak sadonyo. Ndak ado yang betul itu. Ambo, Bu, nan di ruangan rumah ambo, di biliak ambo, itu TV ambo, ambo bali dulu, Pak, tahun 88. Indak ado remote-nyo doh, Pak. Kalau kami iduik, Pak, turuik TV tu ka sinan. Batambah TV tu. Iya kan? Ndak pernah rusak gambarnyo, ndak pernah rusak suaronyo. Atau ambo bawa ka biliak ambo. Iya kan? Anak nan mambali TV baru tu, alah rusak. A gunonyo dituka kalau ndak rusak? Jadi apak kalau lai ndak rusak bini tu sajolah. Aku tiok sabanta manuka bini, ya kan? Bini baru ko cadiak. Abih kekayaan. Nan nyo palaki pitih sajo. Jadi, utang akan menyebabkan susah dan menyebabkan sedih. Wa a'udzubika minal jubni wal bukhli. Aku juga berlindung kepada Engkau, ya Allah, dari sifat jubun dan bakhil. Apa itu jubun? Ya kan? Ndak basamangat. Lah jadi awak bautang bakarajo kareh lah untuak bayia. Ndak mandoa tu musajik. Itu jubun namonyo. Pengecut. Pengecut, bautang sabagaknyo, mancari jalan ka bayia, ndak barani. Ah, baco itu kato Nabi, "Allahumma inni a'udzubika minal jubni wal bukhli. Wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal." Aku juga berlindung kepada Engkau, ya Allah, dari pengaruh banyak utang dan pengaruh orang lain kepada saya. Lah sudah doa ko disalinnyo, ya kan, baco iko kato Nabi. Atau ditanyo dek Nabi nan kaduo lai, "A nan pandai bausaho, a bausaho a nan pandai?" "Ambo bisa baladang kurma jo baladang anggur, Rasulullah." "Iyo bana?" "Iyo." "Ah, pailah ka rumah ambo dulu," cek Nabi. "Ambo agiah bibit anggur jo bibit kurma unggul." Ndak sampai 2 bulan babuah, kato Nabi. Ya kan? Lah babuahnyo nanti, panen, jua, bayia utang tu, cek Nabi. Pak, kiro-kiro ma nan makbul doa ditunjuakan Nabi jo doa awak? Nabi mambantu, Pak, ndak jo doa sajo. Nyo agiah lo bibit kurma unggul. Ah, kadang-kadang awak kan ndak itu doa kayo mah. Ah, kamanakan dapek jadi pagawai di Bengkulu ko. Iya kan? Jadi, alun dapek rumah dinas. Muniang, yo, Makcik, yo. Ambo lulus jadi pagawai, Makcik. Tapi alun dapek rumah dinas, saba sakecek atasan satahun 2 tahun dulu. Ambo ka mangontrak rumah, Mancik. Pinjam pitih Mancik, minjam lah nyo. Ndak minta. Den doaan waang jadi pagawai ko. Rajin-rajin se karajo ni, sahari urang dapek karajo kini. Den bantu ang jo doa, kok pitih ndak ado dek den. Hanyo kayo Mancik ko mah. Sadang Nabi, ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, nan makbul doanyo, ndak amuah jo doa se bantu urang. Jadi, bantu kamanakan tu jo pitih, lai tadanga dek Apak tu. Ndak jo doa je. Doa je, doa pandai urang. Nyo anak dipangku kamanakan, jan takuik di bini. Iyo kan? Nampak awak ka maagiah pitih ka kamanakan, ah, bini apo? Atau mangko disuliki, Pak, urang sumando ko limo dinyo, dek awak diagam kan ampeknyo. Iyo kan? Urang sumando niniak mamak. Ah, itulah nan ka dilawan baiyo. Iyo kan? Kok cadiak ka ditompangnyo tu. Iyo kan? Kok elok ratak tangannyo, bao mamupuak jo malambuak, kok rancak ratak lidahnyo, bao barundiang bamupakaik. Ka kunci nan arek, ka puro nan taguah, ka pauni baliak nan dalam. Ah, itu nan sumando niniak. Ado urang sumando kacang miang. Nan banamo kacang miang bagagang manjala tanah, biaso iduik di baluka, roman saujuik kucang paga. Buah labek baduyun-duyun, kulik bakilek kuniang ameh, aluih sarupo bulu kuciang, itulah miang sabananyo. Kok dapek di miang bio-bio, manggata sabatang tubuah, jo jantuang-jantuang mintak digawik, bara lah sakik ka padiahnyo, tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Ha, itu urang sumando kacang miang tu, Pak. Jolongnyo urang akur-akur sajo. Badunsanak sapupu, bakamanakan bamamak, basawah baladang, anggu akur se urang kaluarga bininyo. Sajak inyo jadi sumando, pacah balah urang sinan. Urang sumando, kali tak gitu dah. Ya, ya, Pak. Imam mubalih kan? Di urang sumando ko ndak paralu dipiliah urang manyo jo, Pak. Nan paralu akhlaknyo, parangainyo, budi, kalau piliah-piliah awak kini harus urang Minang jo, ndak bisa. Kok dapek baminantu lah jo urang Barat, jadi itam kaliang se anak tu tadi. Tapi nan Islam. Kaum muslimin, ado lai urang sumando lapiak buruak. Ado sumando lapiak buruak tu, Pak. Lah batuak-batuak, mamaknyo, inyiaknyo di laman ka naiak rumah. Anyo galuiknyo jo lakinyo. Eh, jo bininyo. Atur mando lapiak buruak tu. Maulik anak bini siang malam. Ya kan? Ado urang sumando langau hijau. Ya kan? Di ma iko panyakik tingga. Nan ka ditiru labah, Pak. Egok di batang cubadak, nyo kalua madu. Egoknyo di batang durian, nyo kalua madu. Egoknyo di batang kuini, nyo kalua madu. Kalau labah, egok di bangkai, nyo tingga, sudah lalok bangkai tu, ah, lalok nyo kalau tek. Egoknyo di bangkai, ah, tu taruih ka pecal. Ah, panyakik tingga. Bantuaknyo rancak dari labah, Pak. Langau ijau tu bantuak kumbang jati, Pak. Kapalo ko data tu, kaki samo panjang. Kalau labah, kapalo teliang, kaki panjang sabalah, kulik pirang, kaniang tabudua. Tapi parangai elok. Nyo inggok di kayu urang, inyo tabang kayu ndak rusak. Cubadak sampai masak, ndak talok di urang maliang maambiak, karano ado labah nan manjago. Inyo tabang manisan tingga. Ah, itu urang sumando ni mamak, itu namo dia. Ya kan? Nah, jan ditiru langau ni. Ah, kami mangaji jo Pak Bas ko ka Suliki lah. Ado ciek lai, Ustaz. Ndak ampek doh, ciek. Ado nan kalimonyo. Urang sumando masuak lukah. Ado nan takuik di bini tu. Sajak babini nyo di rumah bini nyo ko, saputa-puta, ndak ado mambantu kamanakan, ndak ado mambantu dunsanak. Baluik kalau masuak lukah tu kan dapek kalua, eh. Alai ndak ado urang awak nan sabando masuak lukah. Ndak takana dunsanak lai. Jadi, mambantu ko kalau urang patuik dibantu, ndak jo doa sajo doh. Ya kan? Ditambah jo materi, tiru Rasulullah. Hah? Lah nyo tarimo bibit ko, Pak, nyo olah ladang. Turun nyo ka parak, sudah salat nyo taruih se ka kabun lah. Kaum muslimin, ndak bara lamonyo dek bibit ko bibit unggul. Ya kan? Rancak kurma jo anggurnyo ko. Batangnyo gadang, dahannyo rampak, dari salo rantiang kalua bungo. Bungo jatuah putiak kalua dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Iya kan? Banyaknyo dapek pitih. Batua tu lai, takana dinyo pasan Rasulullah. Ado lo urang lah dapek pitih ko, Pak? Iya kan? Nah, itu pasal lah bali utang, bali utang. Ah, lah salah lo aturan Nabi baliau. Jadi kalau lah dapek pitih pambayia utang, utamakan itu dulu. Alah nyo bayia utang, nyo datang ka Rasulullah. "Ya Rasul, terima kasih ya Rasulullah. Utang saya sudah terbayar semua." Ya kan, saya akan mulai hidup normal lagi. Bialah ndak ado pado barutang. Mulai kapalonyo tagak bajalan, busuang dadonyo. Kalau urang buto capek bungku, apa? Sabab malu mancaliak muko tu. Urang bautak utang tu bungku-bungku tu jalan tu, nyuruh. Sabab takuik ka nyo minta urang. Iya kan? Ha, tu bahayonyo kalau awak mati, bah. Rasulullah lalu ke sesuatu perkampungan. Ado urang mati, lah sudah mandian, lah sudah bakapani. Dek Rasulullah lalu, "Ya Rasul, engkaulah manolong, ya Rasul, untuak jadi imam." Ya kan? Lah mulai Nabi malangkah ka sinan. Ado tahan dek malaikat. "Ya Rasulullah, jangan disalatkan, orang ini banyak utang, belum dibayar." Ya kan? Ditanyo ka bininyo, "Iyo, banyak utang suami awak nan maningga ko?" "Iyo." "Ah, bayia utangnyo dulu, iko lah tabayia. Ah, taruih salah mansalat ka dinyo. Kalau kini ambo ndak bisa mansalatkan, dilarang dek Allah." Barang ka malangnyo tu, Pak. Jadi, kalau ado kawan apak banyak utang, ndak nyo bayia-bayia, jan disalatkan lo, aniang tu lah, bia kawan tarik. Nabi nan tak mambulihan, bukan ambo. Iya kan? Itu urang banyak utang. Yang kedua, yang tetap kita lihat, kalau awak pai datang manyanguak, tu si pangka magiah kato sambatan, mayik ka turun tu, mayik ka turun tu. Iko almarhum kakak kami, Pak. Lah lamo bagaul jo awak. Kok tabalik di sadak putiah tunjuak, tapijak di baruah itam tapak. Kok ado salah muluik, salah kato, tasingguang ka naiak, talantak ka turun. Karano baliau ka pai ka akhirat lai, kami mohon ahli waris sadonyo, agar uda kami ko dimaafkan, uwan kami ko dimaafkan. Iya? Kalau ado utang piutang yang dengan bukti autentik, belum beliau bayar, ah, sampailah ka kami silang nan bapangka. Ah, itu tandonyo utang tu sangat utama harus dibayar. Ado apak nan bajiwa rancak, lah ditagih, lah dituntut utang urang, tapi nyo main denda, ndak mau bayar doh. Ah, kecek pangana apak, jalan borilah je. Yang mesti sampai kabiran, ndak buliah, Pak. Apak tagih sakali duo tu. Jadi, pagi dimaafkan sakali. Tagih gak sakali duo kali. Ah, ndak mau nyo mambayar, ya kan? Ah, baru dirilakan. Supayo jan basangkuik-sangkuik lo jo awak. Ya kan? Ah, urang di akhirat nanti, nan indak mambayia utang, bisa dicaliak urang tu, Pak Ustaz? Bisa. Tangannyo tabalanggu ka balakang, sarupo urang ditangkok KPK. Babalanggu balakang. Tak pandai bakoyak. Jadi, kalau ado nanti urang tangannyo tabalanggu ka balakang, tu urang ndak mambayia-bayia utang. Nah, di awak kan kini ado sajo jaweknyo, sadang negara lah bautang, Ustaz. Kalau ndak bautang, ndak dapek doh, Ustaz. Ka dibali kontan jo a pitih. Banyak kito ko, bapak-bapak, kalau urang banyak mangarajoan itu, nyo salah, ah, itu nan bana. Apo yang tu tajadi kini? Kalau sarupo ambo ko, Pak, a nan ka diutang, rumah tampek tingga ado. Ya kan? Pensiun ado ka ditarimo, 2.140.000 sabulan. Ya kan? Ah, tu honor-honor mangaji, Pak. Nyo kiro urang. Ya kan? Makan perai. Ah, tu. Ado. Ah. Pai wirid ka Jakarta, ka Jogja, sono bali urang baju, baju koko, ya kan? Ha, tu wirid lah ka Batam, ka Jakarta, ya, Pak Bas, Pak. Urang Sudiaie. Ha, tu nyo bali lo jas. Urang Bengkulu kan nan alun bali baju. Tapi lai ado pek jo. Ah, tadi tu ampek-ampek, cik, ah. Alhamdulillah. Mungkin balain-lain oleh-oleh. Ambo ndak mamanciang itu doh, ya. Minum lah, ambo, cik, tadi. Kalau urang bausaho-usaho manggoda awak bautang tu, banyak yang masuak ka HP, Pak. Malalui WA kan. Anak ka utang. Anak ndak ado nan ka laki lai. Cucu lah 11, alhamdulillah. Nah. Kaum muslimin, ndak ado paralu bautang ado. Rumah ado. Walaupun rumah kami tu rumah BTN, Pak. BTN tu, Ustaz, bangunan tidak normal. Tanah 140, panjang 14, lebar 10. Jadi, ado tanah balabiah 4 meter ka balakang, ah, itulah nan disambuang. Supayo dapek manyamuan kain di ateh, di apo, dibuek pondasinyo cakar ayam, ditingkekan untuak panyamua kain teh. Ya. Jadi, perkara utang ini banyak bahayanyo. Kaum muslimin yang terhormat, maka jauhkanlah diri dari utang. Berbahaya. Kalau ndak terbayar, kalau anak indak lo sayang ka awak, ndak paralu utang mak tu dibayia, iduik awak jiko lo aja. Sansaro awak di akhirat nanti. Ya kan? Jadi, benar kata orang tuo-tuo, bajalanlah luruih, bakatolah bana. Narako paganyo pinyaram, sarugo paganyo duri. Ya kan? Begitulah perumpamaan orang-orang yang akan jatuh kepada yang buruk, kaum muslimin. Yang buruk tu yang memagarnya adalah makanan yang enak-enak dirasakan. Ya kan? Ah, kalau kami lah terlanjur, Bapak Ustaz, kemudian utang ko lai tabayia. Bapak-bapak, jawi, bantiang di baso namonyo. Jawi tu, Pak, kalau dibawo malompek banda, ah, jatuahnyo. Ah, cubo bawokan bisuak baliak. Ndak amuah nyo lai tu doh, Pak. Tu jawi. Ah, urang banyak buek kasalahan samo. Pandia lo dari jawi ni. Kasalahan nan lamo tu nyo ulang baliak. Jawi kalau tagaliciknyo di banda, Pak, ah, bawolah bisuak ka baliak, namo tu. Tantu den siko jalan lalu, patang jatuah, jan ambo ko hari. Ah, tu nyo. Itulah ibu-ibu dan bapak-bapak curito malam kini, malam nan katigo. Kalau ado nan salah, tu salahnyo dari ambo sadonyo. Tapi yang berdasarkan semuanya dari Allah dan Rasul, itu ndak ada yang salah. Kalau dari ambo salah, ambo minta ampun ka Allah. Kalau tasingguang apak-apak jo ibu-ibu, ambo minta maaf ka apak-apak jo ibu-ibu. Jadi, agiah maaf, ambo tu, ah. Sudah ko kami tadi dek lah dibawo makan dek Haji Anis. Kami indak sato makan lai doh. Kan ado makan tadi, kan? Ya kan? Kalau makan tu kami kanyang lah paruik lai. Ha, beko di ateh oto susah lah lalok, ya kan? Karano paralu lo paruik ko diistirahatkan saketek. Tadi dek balamak ayam goreng dimakan, makan aia tajun tu, batambuah ciek lai. Mintak lo di haji ko ciek lai talua barendo, ya kan? Ha, ambo makan lo ciek lai, ya kan? Jadi, kami pai sajo yo. Di ma latak ka Batu Busuak, dakek jalan Koto Lua, ya kan? Di balakangnyo Batang Kuranji tasabuik aianyo janiah. Di ma cako pintu kami ka masuak, sinan lo kami ka kalua. Lapehlah kami jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Kami bakirok lai yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.